Nyob zoo, ntawm no kuv yog Duab Ntxoo, kuv yog leej niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg. Hnub no kuv yuav rov qab los muab Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 20 ntawd rau peb sib cog kawm ua ke. Nyob rau ntawm nqe 1 ntawd Vajtswv txoj lus ntawd hais tias, tom qab ntawd kuv pom ib tug tim tswv ceeb tsheej los saum ntuj los. Nws coj tus yuam sij uas qhib lub qhov tob tob thiab nws tuav ib txoj saw hlau loj loj. Nws muab tus zaj uas yog tus nab txwj nab laug uas sawv daws hu ua dab ntxwg nyoog lossis hu ua Xatas khi kiag cia 1000 xyoo. Tus tim tswv ntawd muab tus zaj pov rhees rau hauv lub qhov tob tob, nws muab nruas phoo xauv thiab nias hom thawj rau kom tus zaj tsis tau kev los ntxias txhua haiv neeg 1000 xyoo. Tom qab uas dhau 1000 xyoo lawm mam li tso tus zaj ntawd tawm los ib nyuag ntu. Tom qab ntawd kuv pom ntau lub zwm txwv thiab pom cov neeg uas zaum saum cov zwm txwv ntawd twb tau lub hwj chim ua cov txiav txim lawm, thiab kuv pom cov neeg uas luag muab txiav caj dab tuag lawv cov ntsuj plig. Lawv raug tua rau qhov lawv qhia tej lus tseeb uas Yexus qhia rau lawv, thiab lawv qhia Vajtswv txoj lus. Lawv yeej tsis pe tus tsiaj thiab tus mlom uas muaj yam ntxwv zoo li tus tsiaj ntawd. Lawv tsis muaj tus tsiaj ntawd lub cim nias rau ntawm lawv hauv pliaj lossis ntawm lawv txhais tes. Lawv nrog Yexus Khetos nyob thiab nrog nws kav 1000 xyoo. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, tus tim tswv uas tuav txoj saw hlau uas yuav los khi tus nab txwj nab laug uas yog tus Xatas ntawd mas yuav tsum yog Leej Txiv nkaus xwb no na. Leej Txiv thiab Khetos nkaus xwb thiaj yuav los ntes tau tus dab ntxwg nyoog, vim Leej Txiv yog tus tsim tus dab ntxwg nyoog ntawd, nws thiaj yuav tsum yog tus yuav los ntes tau tus dab ntxwg nyoog yom. Ho cov uas qhia txoj lus tseeb thiab raug tua raug txiav caj dab ntawd ces yog cov uas tiam kawg no lawv los qhia txoj lus tseeb thiab los ua tim khawv tseeb, lawv tsis tau pe tus tsiaj uas muaj tus yam ntxwv zoo nkaus tus tsiaj ntawd na yom, lawv tsis pe tus mlom uas muaj tus yam ntxwv zoo nkaus tus tsiaj ntawd. Es yog li ntawd lawv thiaj li yog cov qhia txoj lus tseeb, lawv thiaj yog cov uas raug tua raug txiav caj dab nyob rau tiam kawg no, lawv thiaj yog thawj thawj pab uas yuav tau sawv nrog Khetos txiav txim no na. Lawv thiaj yog cov uas yuav tau los zaum saum lub zwm txwv uas ntau lub zwm txwv ntawd ua cov txiav txim no yom. Thiab thiaj yog thawj thawj pab uas yuav tau los nrog Khetos tswj teb kav chaw no na. Ho dua li tej ces yuav tsum yog tos tom qab 1000 xyoo no na, ib yam nkaus li nyob rau ntawm nqe 5 ntawm no hais tias, dua li tej lawv yuav tsum tos kom dhau 1000 xyoo tso, lawv mam li sawv hauv qhov tuag rov los no na. Cov neeg uas raug luag muab txiav caj dab yog thawj cov uas sawv hauv qhov tuag rov qab los no na. Ces qhov ntawm no qhia tau rau nej hais tias thawj thawj pab uas cov los rau tiam kawg no, thawj thawj pab uas lawv raug xaiv thiab lawv los yog cov uas los cuag tau Vajtswv tus tseeb tseeb thiab lawv los qhia txoj lus tseeb tseeb ntawd nrog Khetos mas lawv thiaj yog, lawv yog cov uas los qhia qhov tseeb es lawv thiaj yog cov raug tua raug txiav caj dab mas Vajtswv yog cov tus uas yuav xub xub los tsa thawj thawj pab no sawv no na. Lawv yog thawj thawj pab uas sawv qhov tuag rov qab los no yom, tiam sis mas dua li lwm tej mas, dua li tej mas lawv yuav tsum tos kom dhau 1000 xyoo tso no mas lawv mam li sawv hauv qhov tuag rov qab los no na. Nej cov uas ntseeg hauv ntiaj teb no nej txhob xav hais tias nej ntseeg tsaug tsaug zog xwb ces nej txawm siv yuav ya mus nrog Yexus nyob es nej yuav hloov cev mus lawm xwb, nej txhob tos qhov ntawd no na. Yog nej los cuag tsis tau tus Vajtswv uas los rau tiam kawg no thiab los cuag tus Vajtswv los tiam kawg no tus uas yuav los tsa tau nej sawv ces nej tsis tau sawv yom, nej yuav tuag, lub cev yuav tuag yuav lwj ua av mus, tus ntsuj plig yuav nyob qhov chaw ntawd mus tom qab 1000 xyoo mas Vajtswv mam li tsa nej cov ntsuj plig los mus txiav txim saum ib nta ntuj xwb no. Ho thawj thawj pab uas raug tsa sawv rov los ntawd yog cov 144 txhiab leej no na, lawv los tiv txoj kev txom nyem uas loj kawg nkaus hauv lub ntiaj teb no, lawv raug tua raug tsim txom raug tua, raug txiav caj dab es Vajtswv thiaj li tsa lawv sawv los no na, vim lawv yog thawj thawj pab uas lawv los ua tes hauj lwm ncaj ncees na yom, es lawv thiaj los raug tua raug txiav caj dab ntawd ces lawv yog cov 144 txhiab leej, Vajtswv thiaj xub xub los tsa lawv thawj thawj pab ntawd sawv xwb no na. Es dua li tej ces yog tom qab 1000 xyoo mam li sawv no. Nyob rau ntawm nqe 6 thiaj li hais tias thawj pab uas sawv hauv qhov tuag rov qab los, rov los, lawv tau nyob kaj siab lug, txoj kev tuag zaum ob tsis muaj hwj chim yuam tau lawv lawm. Lawv yuav ua Vajtswv thiab ua Yexus Khetos cov pov thawj thiab lawv yuav nrog Yexus kav 1000 xyoo. Amees. Ces yog li ntawd thawj thawj pab uas lawv raug sawv rov qab los lawm ces txoj kev tuag zaum ob yuav yuam tsis tau lawv ntxiv lawm no na. Tom qab, mas tom qab dhau 1000 xyoo lawm, luag mam li qhib lub qhov thiab tso dab ntxwg nyoog tawm los. Thaum nws tawm los, nws yuav mus dag ntxias txhua haiv neeg uas nyob plaub ceg kaum ntuj, cov neeg ntawd hu ua Nkos thiab Menkos. Dab ntxwg nyoog yuav sau txhua tus huv tib si tuaj ua rog. Cov neeg uas tuaj ntawd coob ib yam li tej suab zeb ntawm ntug hiav txwv no na. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces dhau tom qab 1000 xyoo lawm ces Vajtswv mam li rov qab tso tus dab ntxwg nyoog ntawd tawm los. Mas tso tus dab ntxwg nyoog tawm los, mas thaum ntawd mas tus dab ntxwg nyoog mam li tawm los mus dag ntxias txhua haiv neeg nyob hauv lub qab ntuj no mas, kom txhua haiv neeg ntawd tuaj nrog dab ntxwg nyoog ua rog rau Vajtswv na, ua rog mas dab ntxwg nyoog yuav los tua Vajtswv lub nroog dawb huv ntawd no yom. Ib yam li nyob rau ntawm nqe 9 ntawd hais tias lawv yuav tuaj mus thoob plaws lub ntiaj teb, puav Vajtswv cov neeg no na, lub loog thiab lub nroog uas Vajtswv hlub no na, tiam sis muaj hluav taws poob saum ntuj los kub cov neeg ntawd tuag tas huv tib si no ces lawv dab ntxwg nyoog los mus ntxias neeg ntiaj teb yom, tuaj mus koom siab sib sau ua ke tuaj puav Vajtswv haiv neeg uas yog Vajtswv cov neeg thiab lub nroog dawb huv ces yog hais txog Khetos na yom, uas yog nws leej niam lossis Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv na, yog lub nroog uas nws hlub na. Tiam sis muaj hluav taws poob saum ntuj los kub cov neeg uas siab phem ntawd na yom, tuag tas huv tib si no na. Ces luag muab tus dab ntxwg nyoog uas dag ntxias cov neeg ntawd pov rau hauv cov nplaim taws leej faj uas cig ntswj pes yos. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas luag twb xub muab tus tsiaj thiab tus cev lus cuav pov rau hauv lawm. Lawv yuav raug kev tsim txom tas hnub tas hmo mus ib txhis li. Amees. Ces yog li ntawd yeej muaj tseeb li ntawd na, yam tom ntej no txhua yam ntawm no yeej yuav tiav raws li Vajtswv txoj lus tiag tiag li no na yom. Amees. Ces tom qab 1000 xyoo na, tom qab ntawd kuv pom Vajtswv lub zwm txwv loj uas dawb paug thiab muaj ib tug zaum saum lub zwm txwv ntawd. Lub ntiaj teb thiab lub ntuj cia li ploj ntais ntawm nws xub ntiag mus lawm. Thiab kuv pom cov neeg uas tuag lawm, tsis hais tus hlob tus yau, sawv daws puav leej sawv ntawm tus uas zaum saum lub zwm txwv hauv ntej. Luag muab tej phau ntawv los nthuav, thiab muab ib phau ntawv los nthuav saib. Phau ntawv yog phau ntawv uas sau cov neeg uas muaj sia ntev mus ib txhis lawv tej npe. Luag txiav txim rau cov neeg uas tuag lawm raws li lawv tes hauj lwm uas twb muab sau cia rau hauv tej phau ntawv lawm. Ces yog li ntawd tej phau ntawv ntawd no ces yog phau ntawv uas ib yam li peb los yug kiag ua neej hauv ntiaj teb no, es peb txoj kev phem kev zoo txhua yam ib puas yam tsav peb ua ces phau ntawv, tej phau ntawv ntawd na yog peb yeej nyias muaj nyias ib phau ntawv sau txoj kev phem kev tsis zoo ntawm peb tus kheej uas peb los ua neej ntawd rau rau hauv yom. Ho ib phau ntawv ntawd no ces yog phau ntawv uas Vajtswv phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis tej me npe na, leej twg los sau npe ntawm Vajtswv tus ntsuj plig phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawd ces Vajtswv yuav txheeb peb cov ntawv uas peb los yug ua neej seb peb los ua phem los ua zoo ntawd tag ces Vajtswv los txheeb hauv Vajtswv phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis na yom, seb peb puas muaj npe nyob rau hauv no na. Ces yog ntawd luag yuav muab ob phau ntawv ntawm no lossis ib phau ntawv thiab tej phau ntawv ntawm no los nthuav seb peb txoj kev phem thiab txoj kev zoo zoo li cas na yom, es Vajtswv yuav muab tej ntawd los txiav txim rau peb sawv daws ntag no na. Ces yog li ntawd hnub no peb tseb tej zoo ces peb yuav tau sau tej zoo, yog peb tseb txoj kev phem ces peb yuav tau sau txoj kev phem no na ib tsoom Hmoob sawv daws na. Nej cov Hmoob siab phem uas nej tuaj tseb txoj kev phem nej kav tsij npaj tos saib yom, ho cov uas tuaj tseb txoj kev zoo lossis ua txoj kev zoo qhia qhov zoo los lawv yeej yuav tau txais nqi zog los ntawm lawv txoj kev zoo no na. Vim rau qhov thaum peb los yug ua neeg kiag xwb ces peb yeej muaj ib leej ib phau ntawv sau peb lub neej, sau peb tej pab vam puag thaum peb yug tawm plaws hauv peb niam lub plab los tias peb yug loj hlob los peb ua phem npaum cas ua zoo npaum li cas yom. Ces Vajtswv muab tej ntawd txiav txim rau peb thiab Vajtswv muab phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawd los txheeb peb npe seb peb puas muaj npe rau hauv na. Yog peb tsis muaj npe rau hauv ces peb yeej tseem yuav raug kev puas tsuaj lossis tias yuav raug muab pov rau hauv ntuj tawg no mas yom. Lossis hais tias muab pov rau hauv txoj kev tuag zaum ob no mas yom, yuav raug txoj kev tuag zaum ob no na. Qhov ntawm no mas yog txoj kev txiav txim zaum kawg lawm ne, ces leej twg tsis muaj npe rau hauv Vajtswv phau ntawv ces yuav raug txoj kev tuag zaum ob ntawd ntag no na, yuav mus quaj tom niag khawv hauv ntuj tawg no na. Cov uas tsis muaj npe nyob hauv Vajtswv phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ces txoj kev tuag zaum ob ces lawv tseem yuav ntsib no na yom. Tab sis yog cov uas muaj npe rau rau hauv Vajtswv txoj lus lossis phau ntawv muaj txoj sia mus ib txhis ces txoj kev tuag zaum ob lawv tsis muaj lawm no na yom. Ces yog ntawd nyob rau ntawm nqe 13 ntawm no mus tias, dej hiav txwv xa tej neeg uas tuag rau hauv hiav txwv rov qab los, txoj kev tuag thiab tub tuag teb los xa cov neeg tuag lawv rov qab los ib yam nkaus. Luag txiav txim rau txhua tus raws li tes hauj lwm uas lawv tau ua los lawm no na. Luag muab txoj kev tuag thiab tub tuag teb pov rau hauv ntuj tawg no na. Lub ntuj tawg ntawd yog txoj kev tuag zaum ob no. Txhua tus uas tsis muaj npe sau rau hauv phau ntawv uas sau cov neeg uas muaj txoj sia ntev dhawv, muaj txoj sia ntev mus ib txhis lawm tej npe, luag muab cov neeg ntawd pov rau hauv ntuj tawg no na. Ces yog li ntawd, thaum Vajtswv txiav txim saum ib nta ntuj es zaum kawg ntawd no ces Vajtswv yuav hu cov neeg tuag hauv hiav txwv ib yam li nej pom ntawm daim duab no na, kuv twb ua kiag daim duab tus qauv rau nej saib los. Ces Vajtswv yuav hu cov ntsuj plig uas tuag hauv hiav txwv thiab Vajtswv yuav hu cov ntsuj plig uas nyob hauv tub tuag teb na yom. Kuv twb ua daim duab no qhia rau nej, tsis hais tsov tom hma noj, tsis hais tuag mus rau sab seem twg los xij, lub sij hawm kawg nkaus ces Vajtswv yuav tsa sawv daws cov ntsuj plig sawv los mus txiav txim saum ib nta ntuj ces leej twg muaj npe sau rau hauv phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ces cov ntawd thiaj li yuav tau nrog Vajtswv nyob yom. Ho cov uas tsis muaj npe sau rau hauv Vajtswv phau ntawv ces yuav raug muab pov rau hauv ntuj tawg txoj kev tuag zaum ob no na. Ces qhov ntawm no yog qhov txiav txim kawg nkaus saum ib nta ntuj os. Mas tsis zoo ib yam li uas cov ntseeg nyob hauv ntiaj teb no, lawv hais tias lawv ntseeg Yexus xwb ces lawv yeej yuav tau sawv rov qab los no na yom. Lawv tsis tau sawv na vim rau qhov lawv tsis tau los sau lawv lub npe rau ntawm uas phau ntawv uas muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas yog Vajtswv tus ntsuj plig uas yog lub hom thawj niam rau peb mas peb thiaj yuav yog tau Vajtswv tug no. Nej mus saib tom Efexus tshooj 1 tshooj 2 tod yeej hais li ntawd na yom. Yog peb tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig lub hom thawj niam ntawm peb mas peb tsis yog Vajtswv haiv neeg li no na. Mas Vajtswv thiaj muab Vajtswv tus ntsuj plig los ua lub hom thawj niam rau peb qhia tias peb yog Vajtswv haiv neeg no. Ces yog li ntawd thaum kawg nkaus no mas thiaj yog thaum uas Vajtswv tsa txhua txhua tus tib neeg tuag hauv ntiaj teb no tus ntsuj plig sawv los mus txiav txim saum ib nta ntuj no na. Es tsis yog ib yam li cov xib hwb thawj coj hauv ntiaj teb no uas lawv khav thiab lawv cem ib yam li Vaj Txawj Lej thiab xib hwb Zam Ntoo lawv na yom, lawv tau cem thiab thuam peb kawg nkaus tab sis lawv twb tsis paub hais tias lawv xyov lawv yuav dim los lawv tsis dim na yom. Ho peb paub hais tias peb ntseeg qhov no peb yeej yuav dim xwb xwb, peb ntseeg neej niam nkauj ntxawm thiab txiv Nuj Sis Loob peb yeej yuav dim thaum kawg xwb xwb li no na yom. Ces yog li ntawd kuv muab coj los qhia li no rau peb paub thiab nej saib raws li cov duab uas kuv kov ntawm no nej yuav nkag siab thiab to taub no na.